Благотворительный фонд «Инсан» в Шамильском районе. Добро есть. Гьаниб бачӀун буго, гьаб «Инсан» фондалъул Сайфулла къадица гьанжелъагӀан гьаб байбихьаралдаса бахъараб гьабураб хӀалтӀул отчет бачӀун буго, гьеб къватӀибги чӀван букӀине буго. Гьазие кумек гьабуразеги, гьаб гӀарац кьурал чагӀазеги дугӀаги гьабизе буго. Гьаниб цо къокъго нилъер районный центр букӀиналъ гьебда отчет кьун толеб буго ас. Жаниб бачӀараб гӀарац щибаб терминалалда тӀад чӀван буго, доб «Инсаналъул» бокьарав чияс гӀарац рехизе, гьеб бакӀалда батун буго, гьанжелъагӀан жаниб рехараб жо 13338 гъурущ. Гьолокь росулъ бакӀарун буго «Инсаналъе» 10500 гъурущ. Бакълъухъ росулъ бакӀарун буго 19800 гъурущ. ХӀебда бакӀарун буго 43672 гъурущ. ГӀасаб росулъ бакӀарун буго 13000 гъурущ, Ругъелда бакӀарун буго 2050 гъурущ. Сабесалда бакӀарун буго 3020 гъурущ. Кинабниги данде гьениб щвараб гӀарац кколеб буго 103560 гъурущ. Гьеб гӀарцуда гьоркьосан цебе гьез кьун буго гьоориб доб рукъ бухӀараб гӀаданалъе, Хасайбат абураб гӀаданалъе гьел чагӀазда кьун буго 40000 гъурущ. Гьолокь Магомедова Сапият операция гьабизе чӀужугӀаданалъе кьун буго 20000 гъурущ. ГиницӀороб Алмасханил вас Хизри, гьесие операция гьабизе 25000 гъурущ кьун буго. Нахъе хутӀараб гӀарац буго 18560 гъурущ. Гьеле гӀадамазе, мискинзабазе кумек гьабулеб буго, нилъеца бокьараб бакӀалда Аллагьас рижун вукӀуна бечедавги мискинавги чи. Доб жинде бечелъи кьурав чиясда ккезе бегьуларо жинде жиндир гьунаралдалъун, гьебмаха жиндир бетӀералдалъун, жиндир бажариялдалъун щвараб жо жинде гьаб бечелъи букӀунаро, Аллагьас кьураб букӀуна кинабго, кигӀан ахӀмакъавги ватунлъа чанги ботӀрода жаниб нахъ гьечӀев бечедав, гьебмаха чанги кутак-кутакал цӀаларал чагӀи ратула нилъеда дуниялалъул цӀалабаздаги мискинго. Гьеб чиясда жаниб бугеб лебаллъиялъ щолеб жо букӀунаро, Аллагьас кьун щолеб жо букӀуна. Доб бечедав чиясеги боцӀи кьун букӀуна, доб бакӀалда ругел мискинзабазе хьихьизе гӀурал. Нилъер район бахун къватӀирехун мискинзабазе хьихьизе гӀарцуда хадур нилъ ине кколаро. Щай, Аллагьас щибаб бакӀалда рижун вукӀуна гьагъал мискинзабазе нафакъа кьезе бечедал чагӀи. Закатги кье жодор боцӀудасан тукаби хӀалтӀулезарулезги, гьебмехалъ бокьараб даран-базар гьабулел чагӀаца, жодор нахъелъун гӀарцал ругел чагӀаца, гьеб закаталъул нилъеца бицина, гьеб закат нилъеца кьунани, гьеб буго нилъер боцӀудасан рацӀцӀалъи. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, бацӀцӀадаб куцалъ динул ислам гьабизе.